ng Marte. Lagi pasang kape hanom ba? One seems to hear words of the cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they long praise in the sunlight. Intelligence, gay, gay, but people sing songs of the cheer. Christmas is here. Ring, Merry, Merry, Merry Christmas. Ring, joyful, Merry, Merry Christmas. One seems to hear words of the cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they long praise in the sunlight. Intelligence, gay, gay, but people sing songs of the cheer. Christmas is here. Ring, Merry,
Kudus memimpin aku. Huriani debata nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, hami saluhut parhalado, pasahaton tabema, tusude hamu ruas ni huria, selamat Advent ma dihita saluhutna. Dungo mahamu laho manomu-nomu haroroni Kristus, sai endehon hamu ma debata, puji hamu ma guarna, tasomba ma ibana. Marende mahita sian buku ende nomor 30 sia ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, natu mo palangit, dohot tanoon. Amin. Paboa hamu matu borusion, idama nungaro hatuawan mi. Idama ihutu ibana do upasi lehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano, hinorhon ni asini rohamdo, ubahen sahat hami tu tahun huria na imbaruon. Lehon matu huriam tondim nabadiai, dohot hamaloon sianho, asalam rarat jalaganda harajonmu di tonga-tongani hamion. Sai lehon ma hiras niroha tunaposom maka tahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargogoi mahami mangoloiho di bagasan haporseaon natoktong. Asamanahan hami sahatro di ujungna marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Marende hita sian buku ende nomor 534 ayat sada dohot ayat 5. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima natar surat sian konfesi HKBP tahun 1996 bidu 10 onom. Haroroni Tuhani taha porseai jula taha tidak kondo narodo Tuhan Yesus padua halihon papatarhon Jerusalem na ibarui songon hapataran ni hasangapon dohot hamuliaon ni debata disima marujung hasianganon dang adong na uboto sadi hari obas ni haroronai alanii ikon hobas jala dungodo na porsiai di bagasan hasatiaon dohot pakirimon di haroronai ai disima masa uhum dohot asi ni rohana marhite podaon
tahariko tondo mamake tiki ni ngolu taon songon tiki parasian dalan manomu-nomu haroroni Tuhani. Tatulak do bako nasai manguji mamilangi dohot manot Tuhon ari haroroni Tuhani padua halihon. Songoni dohot pikiran namandok naso adong ujung ni hasianganan. Ima sahatna atong rat mangi dogogo mahita siang Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami manglahon nahumar tuatikmi. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 640 ayat 1 ayat 2. Tatopoti madosata di adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami dari Banua Gijang hodona patupahon hasesaan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami akka namangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami ih. Lehon matu hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean namangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
begema baga-bagani debata taringot tu hasesaani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi aka pangalaosim songon obun, jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tu ahu, ai ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Undul maita. Marede hita sian buku ede nomor 466 ayat sada dohot ayat 3. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion ima natar surat di Psalmen 25 ayat sada 1 ayat 5 marsikat soring mahita majahasa. Hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku. Ale debataku marhopo satu hodo au. Unang tumpaila au. Asa unang marsurat-surat akamu suku nida au. Dang tahe tagamon tarurak sude akan nama kaposiho. Sai maila dosogot aka pangose soada alana. Ale Jahoba, sai pabotohon ma tuau aka dalammu. Jala ajarmu tuau aka bogasmu. Sai togu-togu maahu tu bagasan hasitonganmu. Jala ajari ahu, ai hodo debatani hatuauku. Hodo nahu haposi ganup ari. Ido sahatna. Martua dona tumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 480 sia ayat sada dohot ayat 3.
Saha tidakon ma haporseautai songon na hina tidakon ni dongata saha porseaon disandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di bata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tidunggohon misi Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andoran sohabubuan. Ido tuhatta natumaun na bernit di pangumani silatus namate tarpajal do ibana di haupin arsilang natuat tubanu aturu dung ditanom namulak mangulu di aripatuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogona sahatu dosa ni disima ibana muat tanoon manguhumi hal ana mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jal adong sadahuria nabadia huria hatopani hal Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni hal anang mate dohot dihangulwan asora sudah. Amin. Hundul mahita. Tabege makor sian paduan suara seksi lansia.
tabegema tikting. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 1 Desember 2024. Sada, gowarni Minggu Sadarion, ima Minggu Advent Parjolo, doho topik dungo jala manotong martangiang. 2. Pandidion Nabadia. Sadarion, Minggu tanggal 1 Desember 2024, patupaon ni Huriata do Pandidion Nabadia, di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB tu ianak kota ima. Sada, Gianis Hagansa Tambunan, anak ni Amata Septian Bonatua Tambunan, inang Angela Novianti Boru Siringo-ringo Sian Sektor Satahi. 2. Kevin Simanjuntak, anak ni Amata inang Indra Simanjuntak, inang Reni Yunita Boru Situmorang Sian Sektor Godung. 3. Tikting Naeng Marbagas, Tikting Parjolo dohot paduahon, Naeng Majalo pasu-pasu Parbagasan ma Goar Andi Alondo Luki Tampubolon. Alamat Jalan Bendi Besar, RT 10 Sada, RW 10 Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Anak Niamata Arli Hasiholan Tampubolon, Tubuh Ni Inata Tuana Boru Pakpahan Nahinan. Dohot Orowana Goar Ika Novia Sari Boru Sirait. Alamat Jalan Patimura nomor 48 RT Sia RW Tolu Kelurahan Badak Selatan. Huria HKBP Tanjung Priok, Resort Tanjung Priok. Boru ni Amata Tupal Sirait, Tubuh di Inata Yusniar Boru Simanjuntak. Pamasumasuon di hari Jumat tanggal 6 Desember 2024 pukul sia WIB di HKBP Tanjung Priok, Resort Tanjung Priok. Sai di pasu-pasu tuhatama sangkap Parbagason ni Nasida. 4. Ruas Namoding Parjolo sada di hari Selasa tanggal 27 November 2024 nasalpu nunga marujungolu amang Maurits Robasa Tambunan na Makabaluhon inang Martia Rosana Boru Purba, umur 71 tahun, alamat Cendrawasih 5A nomor 8 Sawah Baru, Kecamatan Ciputat, Kota Tangerang, Jakarta, Tangerang Selatan, Banten, Sektor Marsada. Nunga tuudean na di hari Jumat tanggal 20 November 2024 di Tambunan, Toba. 2. Nah di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 nunga jumolo marujungolu inang Mari Panggabean Boru Siregar, umur 80 tahun, Sektor Satahi. Jala Sadarion di Patupa Huriata do Parmingguan pukul 10.04 WIB di Rumah Duka RSPAD Ruang J dan K. 5. Ruas Natamba Mamuka Sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024 Tajalodo Gabe Ruasta Naim Baru Ima keluarga Indra Simanjuntak Inang Reni Yunita Boru Situmorang Dohot 2 Ianakon Nasida. Nasida pindah Sian HKBP Resort Serdang Ujung Medan. Nuaeng Nasida maringanan di Jalan Jatayu 1 Gang Lebak Wangi 1 Kebayoran Lama Jakarta Selatan, Sektor Godung. Sude Parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru Pasahaton selamat datang tu Nasida. Jala makirim asagabe ruas nama ngolu Nasida jala parsidohot di akka ulaon na adong di hurat taon. Onom
Aksi Sosial Inahana Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 2 Desember, Punguan Inahana HKBP Kebayoran Baru turut berpartisipasi tu acara bakti sosial Natal Punguan Inahana Distrik Walu HKBP nani dohoton ni 10 gereja HKBP na di wilayah selatan. Punguan Inahana HKBP manubang 280 lunchbox na dibagi hon tu kaum marginal di daerah Jakarta Selatan. Rombongan perwakilan Inahana Borhat Sian Gereja HKBP Kebayoran Baru pukul 10 WIB nani uluhon ni Ketua Punguan Inahana HKBP Kebayoran Baru Inang Neti Pardede Boru Naiborhu. Jala di Parborhat Amang Pendita Ferdinand Huta Barat. Pitu Sinode Godang. Hari Senin sahatu hari Minggu tanggal 21 tanggal 8 Desember 2024 di Patupado Sinode Godang HKBP maringan di Seminarium Sipaholon Tarutung. Di Bagasan Sinode Godangi di Patupado periodisasi kepemimpinan HKBP Ima Eporus Sekjen Kepala Departemen Koinonia Marturia Dohot Diakonia Dohot Tolu 22 Preses. Tatangyakon ma asa mardalan Dohot Denggan Sinode Godangi utusan HKBP Resort Kebayoran Baru Ima Amang Pendeta Liston Butar-Butar Sintua Martogi Lumban Tobing Sian HKBP Tridharma Dohot Peninjau Sintua Nyonya Riri Simanjuntak Boru Simarmata. Selama Sinode Godang pelaksanaan tugas Padita Resort di Pasahatma tu Amang Pendeta Luhut Simbolon. Walu, rapot kerjasama Kristen Katolik wilayah Selatan. Hari Kamis tanggal 5 Desember 2024 pukul 10 WIB Sahat Tunasipul, pengurus Badan Kerjasama Kristen Katolik Wilayah Selatan, naeng patupahon rapat pengurus. Nani hasuhuton ni seksi paropuan HKBP Kebayoran Baru, maringanan di Serba Gunaa. Sia, pasahat pelean tu kegiatan Natal 2024 dohot tahun baru 2025. Sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024 Dung Sipul Jamita pasahat pelean tujolo dohita songon tu pakta tu kegiatan Natal 2024. Tagan Sojamita mardalan 3 kantong sada A sada B dohot 2. Dung Sipul Tiktingon Jinahahon pinasahat ma tu panitia Natal lao pasahaton kata sambutan. 10 donor darah. Seksi Kesehatan HKBP Kebayoran Baru mangido maaf donor darah sadarion di Batalhon. Jala tu donor darah tahun 2025 mardalan songon nasional. 10 sada survei Litbang HKBP Kebayoran Baru. Mulai Minggu sadarion tanggal sada dohotu tanggal 8 Desember 2024 di Patupa Huriata do survei khusus natu pemuda dohot remaja. Pinangido tu haradeon nina poso dohot remaja asa mengisi QR code tu kuesioner ditempel di kursi. Pasapulu doahon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal sada sahatu tanggal 7 Desember. Satu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas nihuriata no sotor surat dopego warna ditikting nani ulang tahuni di paboama tuganup situa di sektor namanang tu sekretariat. Pasapulu toluhon aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cek tak sadarion dengan mata jaha.
Songonima sahatni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manangiakoni tujolo ni tuhata. Saunari taleon matiki tu panitia Natal pasahaton kata sambutan. Shalom. Yang terhormat Amang Pendeta kami, Amang Pendeta Luhut Simbolon, Dewan Parhalado, Amang dan Inang, jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Salam dari kami, Panitia Natal HKBP Kebayoran Baru 2024. Puji syukur atas kebaikan Tuhan Yesus Kristus, atas perkenaannya pada kita semua, sehingga saat ini kita dapat beribadah di gereja ini maupun secara online. Tidak terasa, kita sampai pada waktu menjelang Natal dan Tahun Baru 2025. Adapun tema Natal tahun ini adalah, marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem, yang diambil dari Lukas 2 ayat 15. Tema Natal tahun ini mengajak kita semua sebagai umat Kristiani untuk merenung kembali dan merespon kedatangan Kristus sebagai Juru Selamat dalam kesederhanaan namun penuh dengan sukacita. Sehubungan dengan hal tersebut, panitia telah menyiapkan beberapa rangkaian acara Natal, antara lain Christmas caroling yang bisa kita saksikan setiap setelah kebaktian pagi di halaman gereja kita sebagai acara pranatal, perayaan Natal kategorial, dan HKBP bermazmur yang jadwal pelaksanaannya dapat kita lihat dalam warta jemaat. Untuk itu, mari bersama kita dukung perayaan Natal dan Tahun Baru ini, di mana panitia Natal mengundang jemaat untuk dapat kiranya memberikan persembahan yang terbaik sebagai ucapan syukur Natal yang dapat dilakukan dengan cara mentransfer ke rekening panitia Natal HKBP Kebayoran Baru atau melalui amplop yang telah disediakan. Selamat menyongsong dan mempersiapkan Natal 2024 dan Tahun Baru 2025 kepada seluruh jemaat terkasih HKBP Kebayoran Baru. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Tapa pengu peliata marede tabege korsian paduan suara sekolah minggu.
Tapa pungu peleata, maredehita, sian buku ende, nomor 530 sia, ayat sada, rodi uduna.
Dameni debata nasumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat Minggu Advent Madihita. Juga anak-anak kami yang kami kasihi, selamat datang di Minggu Dewasa ini. Selamat bersukacita memasuki Minggu Advent ini. Hatani debata barita nauli dinaung masuk kita tu tahun baru parhuriaun imana tersurat di Evangelium ni si Lukas biduna pa 20 sadahon mamuka sian ayat 25 sahat tu ayat 36 songonom madidok takasma tapai hutihut. Dungi masa maka tada di mata nyari di bulan doho di akabitang pe jala hapusoha maka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti doho galubangna tarhatos majolmai di baik katahuton na doho panagamon ni rohana di nanaing masa tuliat porotibion ay humutal maka hagugoon ni parlangitan. Dungi idaon nasida maanak ni jolmairo marhite-hite obun matat huaso doho hasangapo godang. Alai molo mamuka masa akai dirgak mahamu pasidak kamu ma ulumuna ainunga jonok hadua omuna. Jala di hatahom matu nasida upama sada berek kamu mahawarai doho akahauna asing. Yadung martunasi di idahamu tadau muna dosiani naung jonok partaunan las suang songoni yadung masa akai di idahamu boto hamu ma naung donok harajaun ni debata situtudo hatakot tuhamu naso tu pasalpu nasa bangsoon sojolo songgop saluhu nai salpu pesogo langi doho tanoon anggo hataki nasotu pasalpu alai jaga ma hamu di dirimuna unang sorat rohamuna binaen ni parminumon doho parmabuhod doho panarihono dihanguluonon gabe topu ditahopi ari hamu songon talirabang ai hato mai songgop tu atas ni sudena maringanan di atas tanoon alai dungo mahamu totong mardongat tangiang asa margugo hamu pasiding saluhu nanaing masai lau jongjong di jolo ni anak ni jolmai ido sahana amnak kadongan di bagasa goarni tuhata Yesus nunga masuk kuriata tu minggu Advent minggu tau baru parhuriaun alai makna narumiko naing atusata taringot tu Advent ima taringot tu napaimahon penantian molo didok penantian totu na adong masih paimahon molo adok kalak paimahon na suadong si paimahon ngalongang roha disi ayo lo dalong jongjong di pinggir ni dalani sinukun marhua hoison na boru ningon adong si paimau kunin na ape saha tuna hulum say lalap disi dangadok si paimau na totu naung adong do nahurang di pangalahona menanti karena ada yang mau datang dan kalau kita diarahkan bolo disuruh hita paimahom marhite mingguat penon ima marhite penantian yang pasti dan penantian naholan baga-baga alai songon naung takas taboto haposad do debata apa yang dijanjikan Tuhan pasti akan ditepati. Aha naung dijajihon di debata ido nanaing pasahaton na alanido molo padodot adong minggu ta minggu Advent 4 minggu ta pestahon
Totu ima penantian panagamon asatung takas pangaradiota di dua peristiwa, dua momentum yang sangat berharga naikon pahamata di bagasang ngulu tahun. Ima penantian na paimahon na secara historis, paimahon dohot laho masuk tu pesta lasniroha mamestahon haduaon naung rode batatu portibion. Ido benda perlu untuk penantian sukacita lau marnatal mahita narumikot ima asa tiur roha doho pikirata. Ido benda diawali di pagala linod di mingguat penna para joloon mangaleo seda sulu panodang untuk memasuki setiap relung-relung hati. Ai hirasudirun wai kitaon makilalahon na adung gulap pakilalaata. Bohado hita lau marpesta tokin nari mamestahon las niroha haduaon na pinatupan ni debata di bagasan Yesus dengan pikiran yang kalut. Dohok rohana holob, dohok rohana gulap. Ya pestanya pun gelap. Nang pedong dohala na suka di pesta gelap-gelap. Gudang dohala na menginginkan na gelap. Idoban na gudang adong kasus uang gelap. Adong istri gelap. Alai anggo nalaho manomu-nomu Tuhan mau hadir, dibutuhkan terang. Dibutuhkan cahaya. Molo dipajolo penuaeng pohon terangon alayang gosituhuna lilinoddo dari awal mulai diberikan terang. Asa mulai kita persiapkan. Asa mulai taparade roha taung ngulu taun ala adung nama dijolota pesta nabalga. Alaina paduahon ima momentum secara eskatologis. Momentum parusia nalaho paimahon haroro ni Kristus na padua halihon. Odang tersirang. Kedatangan Yesus yang pertama untuk membawa keselamatan dang boy tersirak kitaon tu haroro ni Yesus na parapudi. Untuk apa? Untuk membawa orang-orang yang sudah mau menerima keselamatan mendapatkan upah ni kesetiaan naung majalo Kristus juru selamati. Ai molungaro Yesus tu portibion menawarkan keselamatan di leon jalan di leon diberikan hukum. Inilah keselamatan, inilah jalan. Maka ketika kita bertarung, berjuang, maraloho kabor seota, dan itu dipastikan. Jamitata penang di hari Minggu dipastikan orang-orang percaya itu tidak melenggang dengan santai, tidak melenggang dengan enjoy. Tetapi merdalat dohita songok kalak na porsea mengadupi hamaolok kamaolong. Jale imana di kobarhon na di turpu taong. Di kobarhon gudang ni peristiwa malah peristiwa alam akan mendahului akan kedatangan daripada Tuhan. Alaina pasti Tuhan akan datang lagi. Di tahun 60-an atau tahun 70-an sangat populer penantian tentang Tuhan. Ubanna muncul adong sebaik lagu madok, Tuhan kan datang lagi, Tuhan kan datang lagi nina. Itu sebuah kerinduan. Ni ojar ni sihol ni roha taringo tuharoro ni Tuhan. Hamunak kadongan omma kepastiani jala kepastian odang pola si ragu honoton
Jalan yang pola ikon kasak kusuk kita bertanya pada siapapun. Ayat diga dotulang roh Tuhani. Dungiro mamusaya mang beruta di 3 tahun nong salpu. Tanggal nasaoma roh Tuhani. Pada di hamuma. Gadis samumar tamunai. Isom mahita pai maimahon ninna. Porseaka dong atubuta. Iga di siartana. Tetapi semua adalah pembohongan karena mencoba-coba mendahului Tuhan, menentukan hari kedatangan Tuhan. Tak seorang pun tahu. Dangadong jolma na ubotosa, hanya Tuhan. Alai tanda-tanda naking di patorang akan ada tanda-tanda yang mengerikan dan tanda-tanda itu sudah terjadi, tetapi belum. Ahana somasabi. Beberapa peristiwa na mengguncang na mengerikan ngata bonus. Baik marhitea kasahit na mengerikan, sahit flu Spanyol, masa natuari sedai Covid, adong ledakan-ledakan gunung berapi, adong banjir yang begitu hebat. Sudah berakhirkah? Lalu banyak orang mencoba memprediksi, oh sudah dekat. Yang perlu kita persiapkan adalah diri kita. Kapanpun Tuhan datang kita siap. Idoban na didok naking dison dia pihak kana masai alai molo masai didok dia ya 20 pasi dak kamu maulumuna dirgak maulumuna tegak. Unang maderse, unang tuki. Itu tanda-tanda orang yang hilang harapan. Tanda-tanda nihalak naswadong pengharapan na akan kedatangan Tuhan. Nasu mangulu beha porsiaon na dingoluna molo masa panosak niak kana masai itor manigor maderse, itor manigor madele, dungi sai hosa-hosa, dungi sai marhoi-hoi, dungi sai maheu. Hehe, sai ninna. Dungi belga-belga mahosana. Hati-hati. Mulu saya gugu-gugu topu naulah sebis. Ala didok dirgak mah tegak. Sejatinya orang percaya seperti itu menghadapi apapun tanda-tanda yang telah ditentukan Tuhan, tegakkan kepala. Tak usah khawatir. Asalkan kita siap pada saat kedatangan Tuhan bahwa kita tetap melakukan kebaikan, melakukan apa yang dikatakan Tuhan. Takut apaan? Ayah biarta. Justru di naking di turupu tahun di takas do di si pabua hatok ma songgo tuatas misudi alai laus di si masa uhuman tuakana marlangge-langge. Orang-orang yang tidak ada kesiapa toema nikmatilah hidup. Toema pepuas menguluon. Ada apa nenda? Banyak orang sekarang hanya memuas-muaskan hidupnya dengan keinginan-keinginan dagingnya tanpa berpikir bahwa itu akan berakhir. Sudah hasonangan, kejayaan, popularitas yang kita miliki di dunia akan berakhir. Hidup banailo, jangan terlena di dalam kenikmatanmu. Kalau Tuhan memberikan kesempatan, nikmati. Tetapi nikmati sambil lakukan di dalam tetap menunjukkan pangoloion, parsitutuon, dohot, akapa, hapor seota di bagasat Tuhan. Ido baina didok di mingguta sadarion bahwa penantian orang percaya akan datangnya Yesus kembali adalah penantian yang dinamis, penantian yang tetap berkarya, tetap bekerja. Ya romo ibu tohamu molo di hutan ajulo, molo merjaji akaina nama tua, eda rodo awono tujabunda hari Selasa ninna dan iba buah pukul 3 mulai pukul 8 opung di Siburjon ngaitor laut tujejela hudul ma di mana di simulai pukul 8 saya martuk ko di sang ma leleng naik saya nak
Ibereng mata nyaring dalam tibo. Liling nai. Penantian adalah saat yang membosankan. Ketika penantian itu hanya menanti dengan statis. Alaya surah penantian itu sambil dinamis, sambil berkarya, sambil bekerja. Totua fungsi burjuia juga dilas manggis gisi bana, huhu manapu, huhu manggoreng pisang, unang majunya ro. Dia akan tetap dalam semangat, dalam penantian. Jalaido nanidok di minggu tenang sedarion. Molo marat fe kita menantikan Tuhan itu akan datang. Maka penantian kita tetap dengan bekerja sesuai dengan iman. Mangula di bagasa kapor seotap. Ulah totong nadinggan. Siam borsius saya Bapak gereja Madok. Andaikan saya tahu Tuhan besok datang, hari ini saya akan masih bekerja di sawah indai bana. Anggot juga dia mang boru kirak songoni. Ay lauro nama Tuhan ni marso gotin na atok taba bodo-bodo ma buat masalimuti paitero. Tidak. Tetapi andaikan besok pun Tuhan datang, lakukan. Tetaplah berkarya dalam imanmu, berkarya dalam kebaikanmu, sehingga pada saat nantinya tiba Tuhan hadir, maka kita didapatkan di dalam kebaikan kita. Apa upahnya? Nah jelas, dohok maho tuhalasan ni tuamu, marilah, ikutlah pada kesenangan Tuhanmu. Amin martang yang mahita. Mulia tema Tuhan nami nungatari parhatam di minggu nami sadario pasu-pasu mai. Asa marsi gor-gor totok kabor seaon nami. Molo marningot tami Tuhan di baga-bagam narodo peho padua halihon. Lao mengujungi partikian ni portibion naeng matotok kami radi songon nanidok ni topi ni minggu nami sadarion dungo jalahuhu manotong di bagasa tangiang asa di hari pehoro nungaradi hami jala gabedohot tami sugut tuha sonangan naung pinaradim laos songoni di nanaing mangaradi hami manomu-nomu las niroha nanaing si pesta honon nami ima pesta parningota di hatutubum nagabi pesta bolod di sadok na porsiadiho naing tiur roha nami Tuhan disodangi todim to di porbadiai disodangi hati romi asa sitong las niroha nami marpesta sitong las roha nami marulup-ulup dada gabi buban pesta natalon dada gabi mabay sorat tami alai naing magabi mabuan las niroha doho mabuak katuaon mauliate ma Tuhan nami ali Tuhan di bagasa sadarion di naung masuk kuriam tutau baru parhuriaon laos pai baru maroha doho ngulu nami songoni manang di bagasa tikion dang lupa hami Tuhan mabuanak kadongan nami ruas ni huriam na diha KBP kebayoran baruon natongot Tuhan di bagasa kabo ni roha hubuak kami ma Tuhan nami keluarga tinadikon niama nami maurit robasa tabunan naung marujung na di tanggal 27 November nasalpu jala dibuat dobake na tubonani pasogit ho mana mangapuli sudeaka poparana pargugoy nang nasida laos songoni ma Tuhan nami apala songgot nabodari marujung ngoludo nang sada ina nami nyonya mari panggabean boru siregar ali Tuhan nami ho manang na mangapuli keluarga na mga paadu-paadu bakini ina nami dope di rumah duka rumah sakit angkatan darat terkhusus ma Tuhan
keluarga ni inanami ruas ni huriam boru nasida, imay nang lesteria boru panggabean nyonya Ivan Nainggolan, pargogoy nasida, patiur rohana, asa totong boy Tuhan dinggan, disude akka ulaon nanaing patupaon nasida, jala marsaka donang buanon nasida bakkeni nanami, tutarutung dia katik nanaing ro, homa na patiurhon. Hubuak kami nang ruas ni huriam, na dibagasa para sahiton, hutar lumobi matuhan, natongon nuaing peak di rumah sakit, amanami amang monang siringo-ringo, di rumah sakit mayapa dali bulus. Songoni manang akka amay nanami, na dirawak manang na dibagas nabi. Alay molo tungadong na dirawak di rumah sakit na sosiap pamotoan nami. Tong mahubuak kami Tuhan, apeho tangamu, jama pamatang nasida, asa suluk gugu nasiyako, laho mangalehon, hahisaron hamamalum di parsahiton nasida. Hubuak kami matuhan nami, nang saka parbugason ni anak ni huriam, anak kon nami andi alondoluk kita pubulon, doho ika noviasari bursirait, nanaing majalo pamasu-masuor di tanggal 6 Desemberon, ipeho matuhan mangaradi rohana sida, asa tiur saluhukna, disakap majalo pasu-pasus yakko marhite naposomi. Atong Tuhan nami, sude maruas ni huriam hupagom gopok kami tu adopamu, ho mana madongani saluhut, asa anggiat takas Tuhan, nang pangaradion nami, panagamon nami, nakaporseon nami. Utangi ako kami manang sude akka ulaon, dinanaing patupa akka pesta Natal di huriamon, naung nihubasan ni panitia perayaan Natal, asa saluhut na mardala doho denggan. Songoni matuhan akka program nanaing mardala dope di huriam, rapot huria nanaing mardala tuminggu nanaing ro patiur masaluhut na, lau manotopo nanggaran doho program kerja di huriamon tu tahun 2025 nanaing ro. Utangi ako kami matuhan, dinanaing pamasaon ni huriam HKBP na boloni, sinode godang nalasmar perdomuat tuaka periodisasi ni pimpinan nami, eporus sekretaris jenderal doho natulu akka dewan koi departemen, kepala departemen, asa dinggam mardalan songoni doho pamiliton ni 32 halak preses, ho mana masu-masu, asa anggiat Tuhan gabelam marbungara kuriam HKBP, jalalam marsanga lamar mulia ho, borha dona posom siar resot ke bayaranon, amanami amang pandita listo butar-butar, doho amanami situa martugi lubat tobing nasihat tridharma, patiur pardalanan nasida, sian na borhat, saha tunamulak nuse tutonga tongani huriamon. Atong Tuhan nabi lang lupahami, manangnya ko bangso doho negara namion, tarlumobi dia karangkayan ni pilkada serentak, pemilihan niaka kepala daerah mulai siap provinsi, kabupaten, doho kota, naung mardalan alaidang marujung depe Tuhan namar perdomuat waka paretonganna, loas matuhan dingga mardalas saluhu nadau suada mara, dawa kasian perseteruan, asaboy mardame sonang bangso namion, alani leom mabisuk di pamareta nami, asaboy nasida marhite bisuk nasiyako, mga mudihom manguluho bangso namion. Mauliate Tuhan nami rapamin waing doho na hinalongam waka dana sikola minggu, napatu begeho suara nasida na matsauli, ali-alem do nasida Tuhan, alani masu-masu mahonang digulmi ningolu nasida, pasu-pasu sude guru sikola minggu, nalaho padimun-dimun mangajari nasida, manada harajaumu, di bagasa Yesus martangnya kami. Amin.
Maret de mahita laos tapasaha ma piliata ima piliata tu haporluan Natal. Yesus, oh,
Tapa sahak ma pilihan na tapa pungot wadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na ringgad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasiak kami pilihan opati bulhok karajaom mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata manami rodi saliling nililing na mauliate marohanami tuho ala diramoti hohami di bagasat tau parhuriaon naung salpui asini rohamdo na pasahat tok kami tu bagasat taun na ibaruon huidahami di bagasan nasa tauni denggan di basam buas doho mangaleho barita nauli tuhami asa mardame jala marhasonangar rohanami ditabay hodo bilangan ni akana porsea akana burju manguloi hatam dipargugoy hodo akana porsea doho naposom akana mamarita ho kabalgaom mu di tonga-tonga ni huriam tung nasohay bilangan do sude denggan ni basam nasa taoni sia minggu tu minggu sia bulat tu bulan saha ro disadarion dibaheni hupuji hami magwarmu jalahu pasangapa mimaho say gom-gomi jala pasu-pasu manak kuriam tabay magano pari toro ni akana porsea na marholong ni roha diho say parara maharajaw muli sa dok porotibion say ramoti huriama sa unang saw tahi ni parjahat na mga bati hararara ni harajaw mu say unang loas suriam di susay di gaori manang dileay ramoti makana pinili mo pay masaha tuhanguluan say ramoti masudina posom na mamaritaho barita na uli say jo maakana so tumaddaho doho parugamo na asing asa doho nasida pasangapo guarmu say ramoti jala parbadiay mahuriam saha diharoro ni Tuhan nami Jesus Kristus. Amen aliyama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajawmu say sao malomo ni roham di banwa tonga osongon na di banwa gijang leho matuhami sa dario kang uluas siapari sesa madusa nami songopan esa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala si marohana midaho di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor homa damena tu todim.
Shalom, selamat Advent Marihita. Selamat hari Minggu. Hari Minggu. One sings the new words of the chip from everywhere, filling the air. Oh, how they come praising the sunlight, intelligence, gaining in it, while people sing songs of the chip. Christmas is here. Ding, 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 ding.